Hnub kuv lawv tias yog cas peb yog Hmoob Nplog rau tham Hmoob Meskas los yog tias Hmoob Meskas rov qab nrov nrov rau teb chaws Nplog no yom. Hnub no kuv yuav los qhia txog tias yog li cas peb yog Hmoob Nplog tham Hmoob Meskas na. Qhov lam lam mas yog nyiaj qhab khoom xij tsis xum nrus rau qhab hees ngas yom. Qhab khoom lwm lab lab vaj qhab khoom xij thiab qhab hees ngas yom. Yog li kuv yuav qhia tias qhab hees ngas teb chaws ub lwm teb chaws Nplog no tau nyiaj npaum li cas xwb yom. Ub lwm teb chaws Nplog no ces hais raws kod mais hees ngas yom, xab pas pab pum xyoo 2021 no yom, 2022 tam sim no yom, lawv pab kaj saib hnub vas thib dab tsi 1 lub 8 hli no mus yom. Ces nyiaj hli qhab phwb tham cov tsis kawm ntawv hlo li yom, los yog cov kawm caum mos xya los mus yom. Cov tsis kawm ntawv los yog cov kawm caum mos xya, zoo xab lawm twb yog cov kawm caum mos xya los mus na, los yog tias lawv kawm tag high school yom. Ces nyiaj hli ces raug thaj tsam li 1 lab 2, nyiaj hli qhab phwb tham yom. Ces npuaj rau bonus, npuaj rau OT, npuaj rau product, npuaj rau quality, yog pab li mas leb khun nab phaj yom, no yom. Yog li cas cov kawm caum mos xya nws muaj quality, quality no mas yog nyiaj kuaj khun nab phaj ntawm cov hauj lwm koj ua na. Ho los rau tom ces koj yuav tau nyiaj hli ib hlis no poob thaj tsam li 1 lab 5 mus txog rau 3 lab 1 los yog ntau dua qhov 3 lab 1 no, xab phob yog cov kawm caum no ces pem tsav tsheb yom, ces koj tsav tsheb caum ces tam sim no nyiaj hli thop tshaj plaws ntawm tsheb caum ces poob thaj tsam li 5 lab tawm 6 lab yom. Yog nyiaj pab nyas tis yom, yog tias koj kawm caum pab nyas tis no ces nyiaj hli qhab phwb tham kiag ces yog 1 lab 8, thaj tsam 1 lab 8 na. Ces npuaj rau OT, npuaj rau product yom, product no cas, product no yog xuaj lais phas xas kas dab laj ces lawv siv hu tias commission yom, los yog tias nyiaj pab li mas uas koj ua tau hauj lwm no yom. Ces koj cov nyiaj hli raug thaj tsam poob thaj tsam li 2 lab 1 xees nrog rau 10 lab yom. Lawv tej qhov koj hauj lwm, koj txoj hauj lwm koj ua no yog hauj lwm dab tsi thiab yom. Ho cov kawm caum pab nyas tho yom, cov kawm caum pab nyas tho pais ces nws nyiaj hli qhab phwb tham kiag yog 2 lab 3 xees na. Ces npuaj nyiaj OT, npuaj nyiaj product los yog nyiaj commission ces raug thaj tsam li 2 lab 5 has rau 30 lab yom. Qhov no yog cas poob 30 lab nws khwb kam tias am naj tas nees naj thij kas nkas ntawm koj yom. Muaj tej tug tau pab thas npaum li xav, tej tug tau CEO, tej tug khab nab kas mab kas npaum li has yom, tej tug ua ntau txoj hauj lwm no yom. Ib yam cov kawm caum xab xoom, xab xoom pab nyas tis pab nyas tho pais mas nws tsis yog ua tib txoj hauj lwm no, nws ua peb txoj hauj lwm ces ua kaj koj nyiaj hli ces poob thaj tsam li, cov kawm caum xab xoom rau pab nyas tho ces ua kaj nyiaj hli poob thaj tsam li tsawg tsawg ces yog 2 lab mus txog rau 30 has 40 50 lab lawv tej qhov xav maj ntawm yus yom. Ho yog xab phob cov kawm caum pab nyas ej los yog cov kawm tas rau tawj yom. Cov kawm caum pab nyas ej ces nyiaj hli qhab phwb tham kiag kawm caum pab nyas ej xwb ces yog ib hlis no 3 lab 5 na. Ces npuaj nyiaj OT, npuaj nyiaj product, ces yog tias lawv tej koj ua pes tsawg txoj hauj lwm na yom. Cov kawm caum pab nyas ej no xab lais yog kawm caum los mas xab lais lawv los ua hauj lwm, yog ua hauj lwm nrog npaum li xav mas lawv los ua CEO thiab ua phub xiauj xas yom, phub xiauj xas kas lib cais yom. Ces lawv ua no ces nyiaj hli ces nws ib leeg no xav maj ua tau txog plaub tsib lub npaum li xav na, 79 lub npaum li xav thiab koj xav maj pw npaum li xav tus ees tau yom. Cov no mas nws quas hmoob xav maj koob quas mas ua kaj nyiaj hli poob tsawg tsawg thaj tsam li 10 lab mus txog 100 lab no, tseem ntau rau 100 lab tau ib lub hlis yom. Yog li lais caij ntawm peb yog Hmoob Nplog zoo li cas no yom. Cov es kawm caum pab nyas tho pab nyas ej cov nyiaj hli txog xya yim cuaj kaum lab no mas cov no mas xab phob mas nws tsuas muaj li pab mam li 20 percent ntawm cov tib neeg Nplog na, hais neeg Nplog na, pab mam li 20 percent na yom. Ho 80 percent ces yog nyiaj hli thaj tsam li 1 lab 5 mus txog rau 3 lab 4 lab 5 lab na yom. Yog peb yog Hmoob Nplog muaj lais caij li cas na yom. Peb yog Hmoob Nplog ces muaj lais caij ntau ntau ces lam lam ces kim tshaj plaws ces a has kas kis na. Kuv muab laij qhov no noj ib pluag yog 15 txhiab yom, tam sim no ib txhais nqaij 10 phav nrhiav nyuam nyuaj na, yog yuav zaub 10 phav nyuaj yom. Ces koj noj ib pluag mov 10 phav, 15 phav ces 10 phav yuav zaub, 15 phav yuav mov ces ib hnub noj peb pluag, ib hlis no muaj 30 hnub ces poob thaj tsam li 1 lab 3 xees 50 phav rau 1 lab 3 xees 5, 1 lab 5 xees yom. Npas txog tooj no qhov no kuv muab laij qhov pheej yig tshaj plaws na. Koj tus 10 phav no kav rau hnub, muab laij qhov pheej yig tshaj plaws yom. Ib hlis no kav 10 phav no kav rau hnub, ces ib hlis no koj poob li 50 30 ces ib hlis na 30 hnub 30 hnub koj poob thaj tsam li 5 daim npas 5 daim npas ces peb mam li 50 phav. Qhov no qhov pheej yig tshaj plaws yog nws tsis siv dab tsi hlo na, tsuas tawm nkaus muaj internet xwb yom. Nqi vaj nqi tsev yom, nqi vaj nqi tsev qhaj phwb tham kiag hauv teb chaws Nplog no yog tias tsis hais qhaj condo na, hais qhaj hoob thiam hoob xauj na yom. Los yog tias npab xauj poob thaj tsam li 5 xees, qhaj phwb tham kiag yom, qhaj basic kiag yom. Ho nqi dej nqi fais fab nqi khib nyiab ces muaj laj 1 xees kib, 1 xees kib no ces nws yeej yog, qhov 1 xees kib nws yeej tsis tshaj qhov no na. Nqi dej nqi fais fab nqi khib nyiab tau ib leeg na yom. Yog li cas nqi fais fab no kim kawg nkaus ces yog nyob Vias no koj tso es rau phav loos tej no ces poob thaj tsam li ib hlis no yog 50 phav yom. Nqi khib nyiab 20 phav, nqi dej ces kawg nkaus 10 phav los 20 phav ces poob thaj tsam 1 xees yom. Nqi roj tsheb, nqi roj tsheb no kuv laij nqi roj tsheb cav na, tsis tsheb loj na. Nqi roj tsheb no poob thaj tsam li dab tsi 150,000 mus txog rau 1 lab no, leej twg caij tsheb loj poob thaj tsam 1 lab no, tiam sis no roj kim kim yom. Ho qhaj nguaj, qhaj nguaj no yog seb koj yuav tsheb los yog yuav av no ces seb ib hlis koj poob li cas na, qhaj nguaj no no kuv tsis tau laij yom. Ho nqi kev om ces thaj tsam li 30 percent na, 30 percent nqi kev om. Ib yam li teb chaws Nplog no tsis muaj pab kas phais, tsis muaj pab kas xi vib yom, muaj los tus neeg tsis tshua yuav ces koj muaj mob thiab koj tau tseg qhov 30 percent no mus kho yus thiab, tseg 30 percent no khaws cia hauv yus lub neej phwam da nas qhov no yom. Ces muab hais lav lav los yom, ib lub hlis no ces peb nyob teb chaws Nplog no ces koj siv yam tsawg kawg nkaus ces yeej poob thaj tsam li 2,150,000 mus txog rau, los yog tias 145 dollar toj ib leeg na yom. Xab phob na yom. Ho qhov no mas tej zaum nws tseem muaj ua kaj tshaj qhov no na, vim tias yog xab phob kuv mas tshaj, xab phob kuv mas thaj tsam li 200 300 dollar toj ib hlis yom. Thaum koj muab saib qhaj khoom xij thiab qhaj dab tsi, qhaj khoom xij thiab qhaj nqi ntias na tsis sib xum nrus ces yog koj muab saib koj paub no ces qhaj tsis sib xum nrus ces thiaj ua rau peb cov kwv tij Hmoob yom, Hmoob nyob sab Nplog no thiaj tseem xav tham cov pog laus thiab cov yawg laus nyob sab teb chaws Amelikas yom, phwam rau xi vib thib cab di khwb yam lawv hais yom, Nplog Thaib hais yom, tias phab nyas nplij nlus ham xi vib thib di khwb no lawv hais yom. Ho hais txog qhov tias peb yuav los keb qhov nyiaj hli no li cas no mas qhov no mas qhov keb mas nyuaj na, vim tias yus tsis muaj am naj nab thib tam neem thas laj xab kas ces keb nyuaj thiab, koj muaj los yog koj yuav keb no yeej nyuaj yom. Vim tias qhov no khwb kas tias ib, khwb kas lais daib, ob, khwb kas tas nqi fawb yom, peb, khwb kas las khas xeem khab yom. Qhov tias peb pheej them kim kim no mas tsis yog li cas na, vim tias ib mas cov xeem khab peb siv niaj hnub tam sim no mas nws yog xeem khab nam khaub ntau yom, tsis muaj xeem khab phaj li phais nais ces nws kim, nws kim rau qhov no na, qhov tseem ceeb na. Ho qhov dab tsi, yog tias leej twg ho muaj txoj hmoo no yom, thiab muaj ua kaj, muaj quas hub quas xa maj mus ua lwm rau txawv teb chaws los nws yeej tsis yog ib yam khib lem na yom, ncaj yom. Xab phob yog koj mus ncaj txawv teb chaws xws li nws muaj visa nyob no yom, xws li Australia los mus rau New Zealand, rau Switzerland los rau cov teb chaws no na yom. Yog koj mus ua lwm nyob rau leej twg muaj txoj hmoo mus ncaj nyob teb chaws no kuj vwj thiab no. Vim tias lawv visa ua kaj kas fwj kuab ntawm lawv tseem muaj ntau yom, vim tias lawv teb chaws yog tias dab tsi, pab thej khun ke hais yom. Lawv teb chaws mas cov neeg laus coob no yom, lawv xab vas li kas zoo ces qhov kuv yuav qhia ib lo los tias yog ua cas teb chaws Amelikas neeg twb coob ntawd lawv tseem txais thiab yog teb chaws Phas Thaj Nas lawv cas tsis txais yom, qhov no kuv los qhia xwm yom. Vim tias lawv teb chaws mas yog pab thej khun ke thiab pab thej Phas Thaj Nas na. Ces piv xam li tam sim no qhov kuv hais no yog teb chaws Amelikas yog cas lawv ho kev qhaj dab tsi, pab kas phais no yog pab kas xoom khum kim kim na yom, thiab kev phas xis kim kim na yom. Phas xis no mas phas xis thiab pab kas xoom khum no mas lawv muab coj piv xam li kuv yom. Kuv them lub hli no ces peb cov hluas koj tseem ua hauj lwm koj tseem muaj lais daib ces lawv kev coj mus them los mus kho cov neeg laus na yom. Xws li lawv muaj tsev laus, muaj hoo mom, kho free lub tib no na yom. Koj khwv nyiaj tsis khawm cia khawm cia ntau ntau ces hnub koj los laus ces koj tsis ua hauj lwm koj tsis muaj lais dab ces koj mus kho mob thiaj tsis kho free ib qho. Lawv muaj xab vim li kas mus kho ces nws laus yom, thiab lawv thiaj muaj nyiaj laus rau koj noj thaum laus ntawd. Ces tam sim no ces lawv teb chaws, txawv teb chaws ces teb chaws phav thab nas liab, xab phaj teb chaws phav thab nas liab xws li Europe, tas vis tub thiab Amelikas, lawv tias mas das pab thej xab mas xis tas vis tub no yom. Lawv yog teb chaws phav thab nas ces lawv yog muab cov nyiaj lawv txiav vis xas li tias xyoo no muaj cov neeg ua hauj lwm pab mam li 25 percent yom. Ces cov neeg 25 percent no yuav tsum yug cov neeg es thaj tsam li 75 percent ntawd, ces lawv thiaj tseem txais tias vis xas cov lub teb chaws tsis phav thab nas ib yam li teb chaws Nplog no tsis tau phav thab nas, pab tej kam las phav thab nas, pab tej duab phav thab nas yom. Ces lawv thiaj tseem txais cov neeg nyob rau ob lub teb chaws no, pab tej phav thab nas liab thiaj tseem txais cov neeg nyob rau pab tej thib kam las phav thab nas thiab pab tej duab phav thab nas no, cov kam mab kos, cov neeg ua hauj lwm teb chaws no nyaib los mus nyob rau lawv teb chaws ntawd, phwm los mus ua hauj lwm yug rau lawv cov neeg ntawd no. Qhia qhov no rau nej yom. Yog leej twg xav paub txog qhov no laj iaj no yom, comment rau hauv no, comment rau hauv qab no mam li qhia rau nej tias yog li cas. Qhov no mas nws khoob khab xav xob nws tias nws yog lab npau xab vas li kas thiab lab npau kas mias kas dab tsi, pom khoo kas npaum li has yom, ntawm lawv yom. Yog leej twg xav paub comment rau no na. Thiab kuv qhia qhov tias lub teb chaws xab vas li kas zoo tshaj plaws tsis yog Amelikas na, xab vas li kas zoo tshaj plaws yog Yelamas yom. Kuv qhia rau nej, yog tias leej twg xav paub laj iaj ces pab comment rau no kuv mam qhia. Thiab nej tom qab nej saib tag thov pab nej kos like kos share kos tiv tam, yog leej twg saib tom YouTube pab kos subscribe rau kuv tshooj thiab yom.